Ripengrang changsatai rimchaksotai gitaba video-na. Ripengrang da·alde anga ian 21 September 2024 tariko ong·atna sigipa Pishing Competition-ni gimin ra·baenga. Chong·motan 21 September 2024 tarikode ong·atjawaha. Iako update ka·ahane ripengrang ne. Iako date update ka·jok aro prize-rangko update ka·jok, entry fees-rangko aro consolation prize-rangko update ka·ahane ripengrang. Dagimna biap ong·enga ia Akalgre, Williamnagar, Samgong Bazar Road, East Garo Hills, Williamnagar. Dagimna tarikde ong·skaengjok iano 9 October 2024. Da·o 21 September-oniko 9 October-ona ra·doataha, dagimna time-de 9 bajioni 2 bajiona. Entry fees-ko niatgenchimode entry fees ian 1500. First prize ian 1 lakh, second prize 80,000, third prize 50,000, fourth prize 25,000. Consolation prize-rang 10,000, 10,000 dakemina sak iano 30-na donga. Dagimna iasan ong·aigija lucky draw-ba donga, lucky draw ticket kingsani dam 50, dagimna kinggittam ra·ode 100. Iano first prize 10,000, second prize 5,000, third prize 3,000. Aro iachi na·simang advance booking ka·na gitaba man·aigen. Iano na·simang screen-o contact number nikenga. Ia contact number-o na·simang advance booking ka·sona gita man·gen. Aro iano maikoba taldape ra·na sikenchim ong·ode iano contact number ge·gni donga. Ia contact number ge·gni nikgipao na·simang jekoba call ka·emingna na·simang sing·atna ba tale ra·na gita man·aigen ripengrang. Na·simang ia screen-o nikenggipa contact number-ona call ka·ebo aro iano na·simang call ka·e sing·e ra·ebo aro tale ra·ebo ne ripengrang. Dagimna organize ka·enggiparangde Five Brothers East Zone. Aro iano rule and resolution-rang donga, iarangkode na·simang nie ma·siaigen ine ka·donga, da·o na·simang nikenga. Dake iano na·simangna anga pokrirangko aro biaprangko anga na·simangna ja·mano mesokatgen, jensalo na·tok watgenok unon anga na·simangna pokrirang, biaprang aro iachi ramarangko mesokatgen ne ripengrang. Dagimna prize-rangkode update ka·ahani gimin iano namen namaha, entry fees 1600, first prize-na 1,50,000, second prize 80,000, third prize 50,000, dagimna fourth prize 25,000. Iano biapde apsanan, ua biap apsanon ong·enga, Akalgrion, dagimna kale tarikkosan, date-kosan iano change ka·aha. 21-oni da·ode 9 October 2024, October 9 tariko. Dake da·alni video-kode iano dontongatenga. Dake changgipin video aro gipin video-rangko niangskana, dake nisoenggipa sakantiko mitelbea, mitela.